Kan nou dir Eisal Sawab, ena boukou dimoun poz sa kestion la, me katem 3 zour, katem 10 zour, ou 20 zour, ou 40 zour, so lorizinn, e ki so idantifikasion, e so prev depi Koran e Hadis. Alor, ena enn prosenn kestion ki vini lor la mem, konsernan katem 3 zour, 10 zour, 40 ou 20 zour. Premierman, kan nou dir Eisal Sawab, bi se anvway sawab a bann dimoun ki fini intekal. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis sharif, finn montre nou so linportans. Hazrat Amr bin As e Hazrat Hisham bin As, de sahabi, radiyallahu anhuma, zot papa ki pa ti amenn iman, okontrer, zot papa ti enn parmi ki finn donn ditor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Avan li mor, li ti dir so bann garson ki kan mo fini mor, zot liber 100 esklav de mo par. Alor, enn frer ladan, Hisham, li finn aste 50 esklav e li finn liber tou le 50 esklav. Hazrat Amr bin As, radiyallahu anhu, li finn prefer demann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e li finn dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki mo papa, avan li mor, li ti fer enn testaman ki liber 100 esklav. Mo frer inn fini liber 50 esklav. Eski, ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, mwa osi mo liber 50 esklav? Le Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, e fraz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn servi, se samem enn fraz, bann mo kle. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "In kana musliman", si li ti mousalman. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa selman finn dir ki si li ti mousalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "La tasaddaqtum anhu", ou ti kapav mem fer sadaqa pou li. Ou ti kapav mem liber sa bann esklav la pou li. E pa selman sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "La hajjajtum anhu", ou ti kapav fer hajj badal pou li. Alor sa hadis ki trouv dan Sunan Abu Dawood Sharif, li fer nou aprann ki enn personn kan fini intekal, si li mousalman, nou kapav transfer sawab. Nou kapav fer dua avek Allah ki, "O Allah, seki nou finn fer, seki nou finn lir, sadaqa ki nou finn done, avoy sa sawab la marhoum oubien marhouma." Se sa ki nou apel Eisal Sawab. Mintnan, Eisal Sawab, kan nou vwayaz plizier bann pei, plizier bann landrwa, tradisionelman, dimoun, zot mazinn sa bann amal la, sa bann pratik la, par plizier nom. Par exanp, Moris, isi, nou dir katem, ena plas nou dir katem 10 zour. Kan ariv 40 zour, nou dir Chaliswa oubien Chahlam. Si ou al bann pei kouma dan Pakistan, Lenn, zot pou dir ou Tija, zot pou dir ou Chahlam. Ena bann pei arab, zot servi lemo istighfar. Ena plas zot servi lemo dua maghfirat. Alor, tousala, so bi, se Eisal Sawab. Parski kan nou pe fer Eisal Sawab, nou pe fer dua ki, "O Allah, anvway sa sawab la marhoum oubien marhouma so rouh, e o Allah, fer so maghfirat e pardonn li." Alor sa se lorizinn Eisal Sawab. Mintnan, kifer 3 zour oubien 40 zour, 10 zour, 20 zour, 30 zour? Alor sa, nou aprann enn tafsir. Imam Baghawi, rahmatullahi alayh, dan so tafsir, ki pli koni par Tafsir Baghawi, e nom sa tafsir la se Ma'alimut Tanzil. E Ala Hazrat Imam Ahmad Raza, rahmatullahi alayh, li finn sers sa bann referans la, li finn donn nou. Alhamdulillah, nou ena rekonesans anver travay e resers ki Ala Hazrat Imam Ahmad Raza, rahmatullahi alayh, finn fer pou nou, pou protez pa selman aqida Ahlus Sunnah, me osi pou protez pratik Ahlus Sunnah, seki nou apel mamoulat Ahl Sunnat. Li fer referans, Imam Baghawi, so tafsir Ma'alimut Tanzil. Li ekrir laba, li dir, "Al-laylatul ula asiratun alal mayyit." Sa premie lanwit, kan nou fini fer dafann enn mourda, sa mayet la, so premie lanwit, li bien difisil. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Fatasaddaqu lahu." Fer sadaqa boukou pou li. Fer sadaqa, se samem nou apel Eisal Sawab. Fer sadaqa, ou fer dimoun manze, ou lir, ou fer tasbih, ou anvway sa sawab la ou marhoum oubien marhouma. Alor, le tafsir Imam Baghawi dir, "Fatasaddaqu lahu", fer sadaqa boukou pou li. E answit, li dir koumsa, konbien tan li inportan pou fer sadaqa pou mayet. Li dir, وينبغي أن يواظب على الصدقة للميت. Li inportan pou kontigne fer isal sawab, pou kontigne fer sadaqa pou mayet, konbien? سبعة أيام, pandan 7 zour, وقيل 40, e ena bann oulama inn dir ki 7 zour pa sifi, fer isal sawab pou li pandan 40 zour. Alor sa, isal sawab ki nou apel chehlum oubien chaliswan, 40 zour, se lansegnman nou bann oulama depi tou letan sa. E kan dir Imam Baghawi, so lorizinn pa Pakistan e Lenn. Imam Baghawi inn fini gagn preske 800 ki li finn ekrir sa tafsir, Ma'alimut Tanzil, li finn montre nou linportans fer isal sawab pandan 40 zour pou enn dimoun ki fini intikal. Me anmemtan, nou dir ou ki fer isal sawab dan ninport ki so form, khatam, khatam 10 zour, 20 zour, 30 zour, 40 zour, barsi, et cetera. Sa li form parti bann rekomandasion Ahlus Sunnah, ma'moulat Ahlus Sunnah, li pa form parti bann faraiz, li pa form parti bann wajibat, vedir li pa obligatwar, me li rekomande. Si ou fer li, inshallah, ou finn plas ou konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala, e finalman, ou finn fer doua ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer so maghfira.